Cov nqaij siav siav lawm na ces yuav npaj hlab fawm lawm. Hlab tau ntau tshaj plaws. Rau hwj txob rau ntej tso, rau hwj txob rau qij rau dos. Hmo niag muab niag cov hno rau tas, tshuav. Ib ntsis leej twg xis kua txob leej twg mam rau rau hauv no lawm. Xa lav ntawm kuv no yom. Puas yog kuv xov tooj thaij qeeb na? Xa lav ntawm kuv no ces kuv nyiam rau pob qij qhuav, pob qij kib no na yom, thiab pob dos kib no thiab na, ob pob li no yom. Ces dos no thiab cov qij qhuav no ces nyob ntawm koj nyiam rau ntau rau tsawg yom. Fawm no ces qhov yuav qab tshaj plaws ces yuav tsum muaj cov hwj txob thiab mas thiaj li. Hwj txob no ces nyob ntawm koj nyiam rau ntau rau tsawg xwb os. Ho kuv mas kuv nyiam noj es kom nws ho hwj txob me ntsis, kuv tsis nyiam noj tsawg tsawg na. Npau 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 ces lauj kaub txhais thiab. Npaj rau fawm tsam no hau hau cov nqaij siav heev kua dawb paug, npau tas kua ntshiab ntshiab. Muab nyuab dhau. Rau qij rau, rau qij rau na. Cov dos xwb, kuv mas kuv nyiam noj cov dos no tshaj na, rau qhov tias cov dos no nws qab qab rog na, thaum muab kib no. Qab rau tau, rau me ntsis xwb rau. Saj cov kua puas tau khiv tso. Tias koj da dej puas tau tiav. Kuv hlab fawm na ha. Koj tsis tau tiav ces ua cas fawm qhe ho qab. Koj zawv taub hau koj qha thiam, koj ua ib ntawd tib si os. Es koj puas pleev tawv nqaij ib yam li nag hmo? Tsis nco qab koj tias hmo no yuav noj fawm tsam ib ntsis ces tau ib me ntsis koj ua laib mam li. Rau hwj nab pas no thiab yom, yog muaj mas rau kua qaub thiab, rau kua qaub rau hwj nab pas no thiab koj rau cov txiv lws suav na yom, cov txiv lws suav ua poom ua taub ib yam li hwj nab pas no na yom. Ces yog tias qhov koj yuav rau kom nws tsis muaj cov txiv lws es nyob lub kaum poom li ntawd cov txiv lws los zom tau kua liab na yom, ces koj rau cov txiv lws uas nyoos no los tau na. Kuv ua ib yam li qhov kuv ib txwm ua noj kheev kheev noj xwb na yom, yog nej ho txawj li cas no los nej ho mam mus ntxiv ntxiv na. Cov no no ces yog zaub txhwb thiab dos yom, cov no zaub txhwb thiab dos thiab txiv lws suav, ces txiv lws suav no no. Ces koj muab hlais daim nyias nyias li no ces thaum koj hlab cov fawm tag nrho rau saum no lawm no ces koj mam li muab cov zaub txhwb qij dos thiab cov no los nphoo rau, ho koj nyiam rau es phav ka phaus los koj rau phav ka phaus thiab rau cov txuj lom nplooj caws es qab qab ntawd rau thiab koj rau xa lav rau yom. Koj rau cov xa lav koj muab tsaug los koj ntshis noj ntxuag ces qab tshaj plaws na, ces muaj ib lub kua txob los ntsw kab pib ntxuag ces qab heev li, tab sis hmo no peb ua tha mab da noj xwb na. No yog tais uas zaub txhwb khoom rau na yom. Nej ua ces nej tsis muaj khoom ntau ces nej npaj raws li qhov kuv npaj hauv no yom. Muaj hnab qhov no ib phav, muaj cov dos kib ib phav, ob phav ntawd thiab cov qij kib ob phav ntawd thiab hnab uas hwj txob ob phav kij thiab ib qho tauj dub thiab qho nyuam nqaij thiab npaj zaub txhwb qij do li ob phav peb phav li no rau ces qab heev li os, tsis laib xiam ntau yom, thiab txaus koj ib tse neeg noj, ho yog npaum no koj mus noj tom taj laj xwb no ces nws tsis, ib tais fawm no 15 phav na yom, koj tsuas xav tias koj tsev neeg twb tsib rau leej, yog koj mus yuav taj laj noj ces tsis txaus noj. Ces ib lus fawm no yog koj yuav cov nyo nyo no ces nyob li Xeev Khuam ces nws qhuav 1 kis lus no 13 txhiab 15 txhiab xwb yom. Ces koj 1 kis lus fawm ntawd xav maj txaus koj tsev neeg xya yim leej noj li na, yog koj npaj ib nyuag qho nqaij me me li no yom. Ces koj npaj cov khoom li qhov kuv qhia no ua xwb ces qab heev li na, txhua koj tsev neeg li os. Ib me ntsis no kuv rov qab los hlab dua mas thaij dua. Ok, ces los khaub ncaws tsuag peb noj fawm. Hlab tau lauj kaub, tau lauj kaub npau rau, pias hloov khaub ncaws lab ces noj lab ib mog. Tau lauj kaub npau rau, hmo no qhwv kawg li. Ua koj yuav muab cov fawm los hlab ces cov fawm nws ntev na yom, ces thaum koj daus noj nws yuav ua tej kaj tej kaj na, koj tau muab cov fawm tu kom luv luv na. Hais kav me zog. Npaum os. Lauj kaub npau npau lawm hlab fawm. Yog qhov cub sib tuag ib zaug li. Hlab fawm, hlab fawm. Ntau heev li. Ib lauj kaub. Ntxim qab tshaj li nawb. Rub los ze ze. Ntxim qab kawg li os. Ces coj mus tso tom peb noj ces mam li rov qab thaij dua. Laim me ntsis, sorry. Los Piav, muab rov quav kiag, muab rov kiag na, muab rov sib rov noj. Kuv koj puas noj mov? Me ais kuv xa rov tag. Muaj koj tsis noj mov? Noj mov ntsuag fawm os. hlab fawm txoov khuam no ces peb hlab lub xab tais no xwb na. Qhov no peb coob coob leej nyob ua ke, coob leej peb tsib leej. Npaum no ces yog tsib leej ces yuav los tab laj ces ib tag yog 15,000 ces tag li cas na? Ib xees yom. 55,000 yom. Ces yog yuav los ua noj ces nyuam qhuav tag, twb tsis txog 55,000, 30,000 txhua noj. Ib ntsis wb zov taub hau yom, nws zov taub hau qhuav, zov taub hau qhuav. Zov taub hau los? Koj qhia tias zov taub hau na. Nws muaj ob tug mab ne yom, ces tus no yog ib tug los, ces ntxov ces mus zov ib tug rau tsiaj, ces hnub no ib tug rau kawg ces ua zoo raws lawv nyob lawv saib pom kuv daim movie ces lawv hnov nej hais lub li ntawd. Tab sis koj tseem siv lub ntuj tsis vim los koj khawb muaj xya mam kev zoo tag na. Koj sab tes muaj. Khawb, khawb, koj khawb zoo ces tsis tuaj lawm, tsis tau tuaj khawb ces Noj kua txob ces kuv mam rau yuav. Koj tsis noj pom kua txob? Wb tsis yuav maj no rau, yog tiag mas cov fawm no muaj maj no rau mas tab tab. Tab sis koj nyob ntawd koj laib qhov koj na, koj ua tas li tas ntawd koj swm, koj cia li swm ces koj cia li noj ces hnov. Tab sis kuv xav tias zoo kuv tus no ua kiag. Tau feem tas los na, xij tsaj. Qab tuaj coob na, Xim los yog tawm kiag xim los yog lawv tus xim lawv toob kas ntej ces lawv them koj. Lub haiv nyob ntawm nej sab tod muaj ib tug sab, muaj xim loj na. Peb lub yuav ntawd yuav los peb ua na. Nyob rau tom qhov no muaj ib co tiag. Tom qab yees na. Wb yuav tod no los kuj Ces peb 15 los, 15 los yog 20 ne. Ces cov no cov ne wb yuav, koj hom na. 15 los 20 ne. Swb zog, noj tshuaj zoo ntawd yom. Tsis muaj sij hawm no yog tau cov ntoo noj cai ces yom. Tsis ntev nkawd tuaj roob tas koj tsis paub. Yog muaj sij hawm qhov tsis muaj lawv twb tsis pom tau ces yus pom nkaus yus tsis rau siab li. Tab ces yooj txawb kub hu nws hais nyias tus lawm. Twb tsis hu nej. Nej mas kawm tsis ncaj tiag yom. Kov li. Ib yam tias kov no ces lawv tsis kov ces ib tug nyias kom na lawv tias thaum yus tsis laib ces lawv tias yus tsis rau siab laij na. Nej tus ntawd yog neeg muaj txiv, lawv tus txiv ces hu pem xov tooj lawm, ces lawv rau siab qhia yus. Mov. Thiab hnub no ces kuv ces xav thiab ces kuv tsis tau saib thiab kuv pab tha cov niag niam niam rau. Xij caj xij ub no ces kuv tha cas mus ntej. Qhov li no tsis muaj hais los kuj leej ntaus no ob hnub. Kub pom mov. No kub noj tau mov kawg lawm, kub lawv nrog tau. Ho ntxiv os. No ho peb twb ua mov ntau li ntau na. Lub ntawd ib zaug ntawd nyob tsev kuv ua rau lawv noj na. Kuv lawv ib zaug ntawd. Yog ntawd kuv rau koj txog pem nej koj tsis rau. Loj yuav tsum coj nyuj kom kawg neeg loj. Paub noj los paub nrhiav noj ua, tsis ua kawg neeg loj. Muaj tias kuv tseem muaj mas laj nyaj xwb, kuv tseem muaj loj na. Saib thaum Vwj wb mus los na. Ua yog li ntawd mas koj txhob yig na, tom ntej no nkawd yuav dab tsi rau tus txee nkauj noj luag. Nkawd thiaj tias koj tsis paub cai, koj tsis, koj tshaib plab koj txawj nrhiav loj loj lawm no. Ntawd ho rau cev rau tias noj tag. No koj nyuam qhuav yuav hmo no yom? Cov no. Kuv khwv dhau, yuav cas los Kuv tsis hais kuv nyiam mus li na. Yuav tsis muab. Yuav poj niam tsis khaws thooj lub niag no na, lub niag pob lub tshib no rau ub tej pob tha ntawd. Tsis muaj nqaij. Tsis muab ib qho nqaij hlais kawg. Ces cov niag cia qhov nqaij tsis ho lub khwv tha. Kuv mas nws xo mloog. Koj puas laib kawm ib plaub, ua plaub cawv thaum ua na? Kuv xub pas koj thiab. Koj lub xub pas rau kuv na. Lawv siv cov tshuaj taub loj loj yog taub xim kas fes thiab mas. Loj twg loj tau tau. Kuv lub loj tshaj. Kuv lub loj tshaj puas yog? Kuv muab kuv lub xub pas los kuv loj li no. Haib thiab koj na, koj xub pas tau no ces koj coj mus tshuab tag ces liag tiag. Koj ntawd tau lub taub mus tias. Ua ke tias koj xav li no. Muaj ob hom, muaj ib hom dub dub, tsis yuav hom dub. Muaj tsis yuav hom lub mus taub hau peb hais. Muaj ob hnab, hnab dawb dawb, ib lub tau dub, tsis yuav tau dub. เป็นสีขาวอะ สีครีมนะ สีขาวๆ Thaum peb ua tsis txiv los tsis ne. Tus nyob noj qhov tiaj ces xim. Tiag tiag. Tas los kuv nyob ces tau dej ho, tsis ua dej ho. Ua tub li ntawd ces yus pawj cia ces nws yeej txawj muaj nws nab kob nyob saum Hmoob Kheem os. Ua ces puas yog txiv dej yam li? Nrad txiv dej tshuab hnub no yuav txiv dej. Nqa koj lub nrad cov ib tuaj xej rau hauv Hmoob Kheem ntawd kom nws khov coj mus tso nrad na. Tab sis koj xaj pam nej koj paub cov nws cov kim xwb. Tag nrho qab tiag tiag, txawm kuv lub txij mus ua na, YouTube tag lawm lauj. Qab tshaj plaws li os, peb xam maj noj tag nrho li. Du lug li os. Ok, lwm zaus peb mam rov qab los sib ntsib dua na, bye bye nej os.